на кумыкском языке. Дюнья. Бизин дюнья айлана, биле яш да, уллу да. Нече тюрлю аламат бола бугюн дюньяда. Ер тербене, сув ала, яз яллавда буз ява, къышны гюню яз бола. Яшлар тынглавсуз бола, къартлар къыйывсуз бола. Бирев биревню хорлай, хантав къалгъанны тонай. Бирев биревню гюллей, артындан башын сёйлей. Акъчадан адам тоймай, болгъан чагъы кёп сюе, бири-бирин оьлтюре. Шулай турса адамлар, къыямат гюн гелтире. Нече тюрлю аламат Аллагь гёрсетип къарай, адашгъан адамланы не зат этип де сынай. Тек нетесен, адамлар, енгилмей ва уялмай, бу дюньядан гетерни, оьлежегин ойламай. Йыллар. Йыллар оьмюрню оьлчей, йылдан йылгъа тез гете. Бурулуп битгенчеге адамланы къарт эте. Сюйсек де, сюймесек де, йылланы биз санайбыз. Аллагь буюргъан чагъы шу дюньяда яшайбыз. Язгъан рызкъыбыз битсе, оьмюрюбюз де бите. Бар да затны да къоюп, адам дюньядан гете. Шу дюньяны татывун алгъасагъыз алмагъа, халкъ арада яхшы ат оьлгенден сонг къоймагъа. Гече. Гече къарангы бола, кёклер юлдуздан тола, къавшалгъан санларыбыз гечелер рагьат бола. Къартлар гечени сюймей, гёзге уху гелмей дей, жагьиллер гече гёзлей, сыр чечме ерлер излей. Гюн бола, гече бола, кёклер юлдуздан тола, къарт болсун, жагьил болсун, гечелер рагьат бола. Баласыны баласы. Баласыны баласы балдан татли деп айта. Шо татывну англатды яшавда Аллагь магъа. Яшларыбыз гиччиде, яш эдик оьзюбюз де, оланы аявлама заман болмады бизге. Яшланы яшларына болдукъ герти аналар, нече де татли бола яшдан тувгъан балалар. Яшланы оьсдюрмеге тёгюлмей аз къыйынлар, шо тёгюлген къыйынны сонг англажакъ балалар. Яшланы балалары къартда бизге оюнчакъ, оланы къолгъа алсакъ, къартдан болабыз къоччакъ. Йылдан йылгъа кёп болсун балдан татли балалар, оланы кюлкюсюнден толсун уьйлер, азбарлар. Къумукъ халкъым, сагъа сорав беремен. Къумукъ халкъым, айт магъа къыйынынгны. Къыйынынгны сени булан бёлермен. Сен саялы, къумукъ халкъым, оьлермен. Къумукъ халкъны асили къарагъандокъ гёрюне. Къумукъ халкъны асили гьар ишинде билине. Асилликге тенг болмас къумукъ булан бир миллет. Яшасын къумукъ халкъым, этемен шулай никет.